I awo, Cadochi Kock ku deporte. Desde ku el a start su karera komo golfer profeshonal na 2013, na puesto 807 riba ranking di PGA, Jordan Spieth ta gana e Master di Augusta ku solamente 21 aña i ta move pa di dos lugar ariba ranking. Spieth den dos aña komo profeshonal a kolektá 13.2 miyon dòler. Spieth ta tin un fin di siman ekselente den e Master di Augusta. I dilanti di vários invitado i fanátikonan di Britania tuma lugar apertura ofisial di Kompleho Deportivo Franklin Bareño. Nos ta kuminsá, Dies, nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuatro, tres, dos, uno, sero! Na un manera diferente ta un lugar apertura di tereno cu yerba di Britania cu lo hiba e nomber di Compleho Deportivo Franklin Bareño. E organisacion di Britania hunto cu City Bario nos a cuminsa mas o menos sinku, seis aña pasa cu e soño aki, e soño di instala un veld di yerbe sintetico. Despues di a hasi sondenan rond di mundu, financieramente e tabata algo casi imposibel. Pero na momento cu e mercado di China a habri, hopi productonan internacional a cuminsa baha di prijs y di e forma ey nos a bin topa aki na Aruba mes un compania local cu ta Hermans en Sons cu a duna nos un prijs, ban bisa es sublime, un prijs cu nos por a realisa nos soño. Awe mi ke pidi un aplauso pa Herman en Sons cu a instala e yerbe aki. Herman Construction. Nos no a yega na nos suma, pero nos a tuma e curashi cu nos ta bay pa e proyecto aki. Y asina nos a haci cu ayudo specialmente di nos boluntarionan. Di forma aki, awe, dies april 2025, nos tin un veld oficialmente cu midinan di FIFA y awe nochi, manera e propaganda ta bisa, e primonan lo topa otro. Estrella di Santa Cruz, un aplauso pa nan, y a acepta e reto awe nochi y contra e pumanan di Pera Plat. SV Britania. Nos Minister di Deporte tambe a hiba palabra y felicita Britania. Mi ta duna boso un palabra di pabien pa a logra algo asina bunita y pa riba boso mesun forsa. Y mi ta kere esey, by the way, merece un gran aplauso, por favor. Mi ta spera cu e empeño cu awor haci y loke boso a logra por ta un ehemplo pa ful Aruba cu no ta tur ora bo mester bay saca e man pidi placa, pero bo tambe por pensa di uni forsa y pa bo bringa pa loke bo tin y bira florin sabi si y usa e na un manera sabi pa nos traha un futuro locual ta nos muchanan. Paso cada mucha cu ta haci deporte, segun mi, no ta pa bisa esey prome biaha, segun mi cu ta minister di husticia bisa esey, cada mucha cu ta haci deporte ta un criminal menos den futuro y asina mester ta. A sigui ku e partido Divishon di Honor Estrella kontra Britania i kos no a bai bon pa e doñonan di kas den nan promer partido riba nan mesun tereno. Estrella ta gana tres dos i ta riba kaminda pa bira e di kuater klasifikado ku 29 punto. Den otro weganan di Divishon di Honor Bubali ta klasifiká pa playoff semifinal derotando Nacional 2-1. RCA ta golea River Plate 7-1. E muchanan di Futbol Club San Nicolas ta derota Brazil Juniors 2-1. Y Dakota ta logra victoria di 4-1 riba La Fama y ta keda cu speransa pa clasifica.